2007-imi marsip 9-ioqqooqqaat manna atulernikuuvoq. 50 kronelikkaanernut sejlaadasi utaqqisarpakkasoorsuaga ukua. Najugaqarsuit. Uallaataarsuaamingaasiit. Sissamut aallilersunga. Piniartut aalariga. Aallaqqaataaniilli peqataaffigigakku pilersinniarneqalermat Maniitsumut paasiassarsiorluta Maniitsumi qanoq ingerlanersut. Tassa taamanili 2007. Tassa suleqataaffigilaarlugulu atulerpara. Tassa teknikerarfiup uagut ataaniippugut taakkua isumagisarpaat pappiarakujuit, piniartut tunisaasa akii taakkua isumagisarpaat. Uagut ataasinngornerminngaanniit pingasunngornermut tunisat isumaginiarsariarpagut taava sisamanngornermi tunniunneqartarput pappiarartai. Kisianni piniartut ullormiit ullormut tunisaat mailikkut, e-mailillit, e-mail nassiunneqartarput ullut tamaasa. Taava marloriaat ataasinngornikkullu sisamanngornikkullu nakkartoortarput. Tassa imaappoq sisamanngornermi tunniussinikkut sapaat ilanngullugu taava ataasinngornermi tunisaasa akii tunniunneqartarput. Tullissaa takkutissaami. Tuiniassaqarama atortuaannarpara. Aa, piniartuuvutit? Piniartuullunga atortuunga suu. Ullumikkut suuteqartutit una? Ukiunaani umimmanniarama motoorinik peqqaammik tuiniamukaasisuunga. Qanoq manna atortigisarpiuk? Tassa ukiulli tassa atortuaannarpara aamma manna. Atortuaannarpara iluarivara aamma. Qanorli. Tunniussiinnartaraluarutta. Uulleqqaartaratta, uulleriarlugit. Tuiniagut isumagisarpaat. Taava umimmaat makkua aggorsinnarlugit tuniniagassat suliarujoorpit? Suu. Tassa neqeroorsiortua 1,3 50 kroniliarlugit. Tassa periarfissaqartaratta qanoq iliorsinnaalluta 50 kroniliorluta suugaluartunilluunniit inuit taakkua 50 kronillit aamma pilerisarmatigit. Tassa iluarisimaarpasittarpaa amerlanerit taamaat tunioralluartut makkua iluarisimaartorujussuugaat. Ulluinnarni ataasinngornerminngaanniit tallimanngornermut ullaakkut qulininngaanniit unnukkut arfineq qeqqata tungaanut ammasarpoq. Arfininngornermi aqqanerninngaanniit marluk tungaanut. Sapaammi aqqanerninngaanniit pingasut tungaanut. Taakku ammaffigisarpagut. Isaasoqangaatsiartarpusi malunnarpoq. Suu ilaana. Isaasoqangaatsiartarpugut ukua pisiartut amerlasuut manna sungiusimalernikooriaramikku makkua killilersukkat puullaaqqinartut takkutinngikkaangata uippakajaarnartorujussuusarpoq. Atorluarneqarpoq taamaasilluni. Suu, suu. Immaqa 2016 aallartissimanerata missaani sulilerpunga. Qanoq suliffigalugu? Nuannerpoq. Assut nuannersorujussuuvoq suliffigalugu. Soorlu suliarisinnaasarpisigit? Pisiniat ikiortarpagut pisiassaannik. Taavalu uani akiliisittarlugit. Ulapaarnartarpoq? Ilaannikkut ulapaarnartarpoq, ilaanni eqqissivilluta sulerujoortarpugut. Nuummiuna aamma kalaaliaqqamik sulisimasutit taava? Suu, ukiup ataatsip missaani taqqavani sulivunga. Nuummiunikuusimavutit aamma? Suu. Taava maani periaravit maaniilerlutit? Suu. Tassa tamaanga tikeriarama tamaanga allatsinnikuugama taava kingusinnerusukkut kalerrippaanga suliartorsinnaanersunga tassa. Taamanili tamaani sulilerpunga. Nuannaravit? Ilaana, nuannarisorujussuuara. Aamma piniartunik sullissilluni nuannersorujussuugami. Tassami piniartorparuit ilaa maanga, piniakkatik poortoriartorlutik pisarpaat. Suu, ilaa. Oqaluttualaarniaruk. Tassa piniartut eqqussigaangamik qamani, puisit qamaniinnerusarput, taqqamani suliarisarpaat. Taava aalisakkanik tikiussigaangamik qamaniinnerusarput aappaani. Taqqamani suliarisarput. Taava suliareeraangata makkununnga iliorartarpagut. Soorlu ullumikkununa suuteqarpisi? Massakkut umimmaateqarpugut. Taavalu qerisuni orsut qipoqqaallu mattai. Soorunami aamma ukiup ingerlanerani piniagassat assigiinngitsut ilanngartarpatit? Tassa tamaasa ilanngarniartakkakka ilanngartarpakka. Joo. Qanoq taamatut ukiumi umimmanniarluni? Tassa aatsaat qimussertarallarmali, qimmeruukkamali motoorilinnik piniarama qasunaq, uannut qasunaq aatsaat motorilersorluni. Iini. Atugassaammata tassa misilippakka, qujanartumillu iluatsilaarlugit. Joo. Arlaannik ilassutissaqarpit? Immaqa sineriammi naluara taama tuniniaagammi tassami atorluartaraanni tuniniaavi ilua aaqqissuussaasoq iluartorujussuuvoq piniartuulluni tunniutiinnarlugit anilluni taavalu sulisuisa isumagalugit taamaallaat sapaatip akunneranut marloriarlutik nakkartitsisarput aningaasani tassa arlerissutissaqanngilagut skattimullu tamaasa pereerlugit. Assorsuaq iluarpoq taamatut kommuni aaqqissuussinera. Taamaallaat amigaatigiinnarparput massakkut akini isumaqatiginiarnissaq taanna tullinnguutissaaq aamma piniartut umiatsiaarartut aalisartullu kommunip suleqatigalugu piniakkat maani aki aaqqissuuttaramik qangali aaqqissuunneqarmata aaqqissuunissaa immaqa tullinnguutissaaq. Utoqqaat sulisinnaajunnaarnersiutissaqalernikuusugullu qaammammut aningaasat killeqarnermik atugassagut. 50 koruunilikkaarnissaa ilaa tassa utaqqisarpakka uanga ukua. 50 koruunillit pisiariikka. Qanga pilluarsinnaagallarama angalallunga nammineq tikiussuisarpunga kalaaliminertugassannik angalanikkut. Angalasinnaajunnaarama manna alakkallattaartuartalernikuuara. Iluaqutaavoq. Poortuigaangata 50 koruunilikkaanik. Tassa. Alakkallattaajuartarpara. Kalaalimiunngikkaangama. Ukiuunerani suut najoqqutiginerusarpisigit? Januaariminngaanniit marsip tungaanut puisit aalisakkat umimmanniaat nalaanni umimmaallu. Qilalukkallu. Taava marsiminngaanniit maajip, immaqa maajip aallartinnissaata tungaanut puisillu aalisakkallu nipisaallu suaat taakku. Taavalu tikaarulliillu. Taakkua isumagiortortarpagut. Taava juuniminngaanniit eqaluit juunip 15-iata missaani ammartaramik piniartunut. Taava sunngiffimmi ilunngullugu aatsaat 1. juli piniarneqalertarami. Taava aggustiminngaanniit umimmaallu tuttullu qiteqqunnerani kapisillit. Naluara ukioq manna qanoq inniarnersoq aggustip qeqqata missaaninngaanniit aallartittarput taakkua. Taava ukua nunamiut ima eqqaassagaanni imaattut tuttullu umimmaallu oktoberimi, oktober 15-iattuut annertarput. Nalunaarallarpoq ukioq manna qanoq ingerlatinniarnera. Suli sisamaavugut, uanga ittuliullunga sisamaavugut, pingasut sulisuupput. Sisamaavugut. Imatut paarlaakajaallutit sulisarpisi? Tassa weekendimi sulisartut paarlakaalluta, tassami paarlakaallutik weekendimi feertuartarpoq taava. Weekendimi feertussat ullaakkoortarput. Taava ullukkoortarput weekendimi sulisussat. Taava aamma ullaap tungaa maluginiarpara marluinnaavusi ullaap tungaa. Suu, tassa taakkua weekendimi feertussat imaat ullaakkoortarput. Taava arlasi marluk qeqqaninnguatsiarpuaat. Suu. Taakkua nikerarput ataaseq marlunngornerminngaanniit tallimanngorneq ilanngullugu ataatsinut marluk qeqqat taakkua taamatut ingerlasarput. Taava ullaakkoortoq qulit qeqqat qulinullu takkuttarput. Suliffigalugu qanoq manna? Ajunngilaq, nuannersorujussuuvoq, aalakkaasorujussuuvoq maaniittut. Aamma malunnarpoq ilissinnut ilisarisimaqatigiilluartinnaartut. Suu, suu. Aamma ikasarumatorujussuuvoq tamatta. Nuannersorujussuuvoq. Aammalumi piniartut ilisarisimasorujussuanngornikuullusi. Suu ilaanni. Tamaasa tassami pisisartullu nutaaqaraangat ajoqersuunniarsarisarpagut kununnga ullorsiutitsinnut, qalipaatsinnut taakkununnga takusimassavatit ataasinngornerminngaanniit aamma taakkua ilitsersuutiginiartarpagut taavalu piniartut normuit. Suliffeqartuugama qimatulivik atulaartartorujussuuara. Ingammik nutaaguleraangatta alakkakkulaartorujussuusarpara. Taakkuinnaaleraangami qattunnarsisarami. Kalaalimineruleraangamik maannartarputit. Tassa. Tamatigorluinnaq nutaaguleraangama nutaaqariataarasualugu alakkapallattarparput. Atortuartarpat? Suu, pinngitsoorsinnaanngilara. Kalaaliminernik qaatuunnikuugakkit. Ukioq qanoq ilinera apeqqutaalluni aamma sugunnarlisarami. Nerisassat piniagassat qaammammiit qaammammut feriartarami. Taamaakkami nutaagunnarlisarpoq, nutaartunngilaalerluni. Tuinaajuk aaqqissuunnikuugaa ullumimut pisagut qanoq qalipaateqassanersut nutaajunersut pigisartut takusinnaaniassammatigit ullut suna tikiussaanersut qalipaatit tamarmik assigiinngitsut. Tassa normoqartigisullu piniartut tamarmik karsimi tamarmik takusinnaasarunarpaat taamaalillutik. Ullut suna. Tamarmik ullut tamarmik piniartut tikiut taama taamatut normulersorneqartarput. Normu, taavalu qalipaat. Taava pisisartut takuinnarsinnaavaat nutaajunersut, nutaanngitsuunersut. Aaqqissuussaanera taanna taamaammat kusanartorujussuuvoq. Tassami ullumikkut soorlu qaqortuut, taava taakkua aamma qaqortuussapput tamarmik. Ullormi ullormut taakkua eqqutat qalipaateqartarput piniartut aamma. Karsi qaavaniittarput normui qalipaataalu. Taava karsi qaavaniittarput piniartut normua soorlua. Suu, suu, suu. Ja, ja. Oqaluttuaraq. Tassa Eqquneqarpoq soorlu assersuutigalugu uani takusimassavat 79 ullamikkut qaqortuut, taava taakkua ullamikkut qaqortoriarmat pingasunngornermi. Taava maani aallaqqaataaniiginnarlugu ataasinngornermi aappalaartuutittarparput. Taava marlunngornermi qorsuk. Taava pingasunngornermi qaqortoq. Taava sisamanngornermi kajortoq, sungaartoq. Taava tallimanngornermi qasertoq. Taava arfininngornermi tungujortoq. Taava sappaammi pinka. Aamma maluginiarpara biileqartusi. Suu. Sumut atortarpa? Taakkua qummukaasissutigalugit atortarpagut. Soorlu illoqarfimminngaanniilluunniit soorlu piniartut qummukaasiniaraangat tamaanga imaat aasarpagut sumut aatinniarnerit apeqqutaallutik. Taamatut kiffartuuttarpasi. Suu. Aamma. Suu. Iluarisimaartarpat? Suu. Taama. Taamatut aallillattaartarpusi aamma. Ilaanni. Ulapaarfimmi 30 angusaratsigit amerlanerpaamik 35-nikuugunarput ullormut piniartut eqqussisut. Taakku. Soorlu assersuutigalugu massakkut. Aap. Sissamigooq puisini tikiussisoqarpoq. Aap. Taava sianersinnaava? Suu. Aaqqullugu? Suu. Tassa nalunngereertarpaat tasamunga aallarsinnaasugut sianertarput amerlanerit. Sissamut aallilersunga. Piniartoq aaleriga. Aaqqusoq. Suuteqartormita? Naluara tassa takussavarput suuteqarnersoq. Aperiumisaralerakkuni akinnginnaminga. Takussavarput suuteqarnersoq. Ugguuna Muunu aqqutaatigussaanga. Avaterput avanningaatsiarpasippoq aasiit. Takanna akuttussuaq. Avannaattunga ammalaannguarpasissimarpasikkami. Tamanna Nassuttuup paattunga milikkaluarami. Miissorakku ammalaarsimarpasikkami. Taava ugguuna aallertarpugut aajuku. Aana aasarput. Puisit. Aana illaava. Qaataana pingasut qeqqata missaani sianertoqassagunarsivoq pingasut tungaanulluunniit. Taama oqarsimatsiartugut sianingaaravit puisit apersuutigikkujukkamikku. Ammamiuna tassa taamaakkaangat sila nillertikkaangat tamakkuunnerusartut. Suu. Joo, qanuttuaraq aatsaannguarussuutit. Sissamut aallertunga. Piniartoq aagiga. Puisissimasoq. Allatut pisarisimagaa. Marloraarsimasoq. Taava suneqassavat massakkut? Tassa uullissaa piniartoq uani. Taava uani uulleriarluni eqqutissavaa qamunga taava normulersussavaat ullumikkut ukuninnga atuuttunik qalipaatilinnik taanna Nummer 86-iusarpoq. Sumiikkavit? Amerlumi. Puiseqarpa? Puiseqassattarpoq. Qanga aallaravit? Ullaaq qassutinik amoraluarama susaarsimagamik. Aalisakkanut. Ajornaqaaq aalisakkat. Taava puisinut saaginnaaravit? Suu. Sila ajunngitsillugu taamatut angalarujoortarpit? Tassa, suu. Aatsaat sila unerimisoq. Ukioq kingulleq misissugisaarakkit, isertorisimanitsinni aammami aasami inoqangaatsiartaratta, turistersuit makku ilanngunnikuugamik isertartut aamma pisiniartaramik makku umiarsuarmiittut. Ukioq kingulleq 35.000 angusimagatsigit isertut. Aamma korsuupput. Taava ukiumut 70 tonsit tungaanut tunisarpagut sinneqanngikkaangamik. Taava puissia makkua kiilorikkat eqqaasagaanni 100 tonsit maani illoqarfitsinni tunineqartarput. Siningatsiarlugu. Makkuami takornarissat isaagaangami qanoq ittarpat? Ilakajasuit soorunami makkua tyskit allallu kiinnaannguulaartartukasaapput ingammik makkunannga puisikujunnut. Kiinnaannguusaartarput. Ilaasa ajorinaajarpat? Suu, ilaasa ajorinaajarpat. Ila ussertarnerlugit. Piareerfigikujuttaratsigit soorlu neqisorusunnginnersut. Ila maama taamatut pisaramik. Ilaanni illartartorujussuuvoq. Mamarsaatissaavunga aasiit. 70 kroner. Asiasassat, mamarsuinnarti, puutikki, piumaguit, sukkaliassat.